Be, donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Girl, I'm gonna call you. Hein? Donn mwa to nimero. Hein? Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Mo donn twa mo nimero. Can I have your number? Yeah, you can. Can I have your number? Yeah, sure. Can I have your number? Okay. Okay, so just save it under your name. And yours? Donn mwa to nimero. Girl, I'm gonna call you. Ah, ou bliye mwa mo nimero? Twa, to bliye mwa to nimero? Girl, I'm tryna call you. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Girl, I'm tryna call you. Wa man, zafer la lokal, bonn fet Sin-Valentin, bann seki ena enn Valentin oubien enn Valentine. E nou dedikas sa pou sa sante ki apel Nimero la par Island Boy Zeno ki li la parmi nou zordi. E osi sante la lor chaîne YouTube Waman. TikTok, Spotify, Apple Music, de partou. Ayla, e nou trouv zot apre sa video la. What are your views on Saint-Valentin? It's not a special day, but it's still something important. Exactly. E eski to ena enn Valentin? Malheureusement, non. Mais j'ai ma Valentine qui est ma fille. Ah, super, super. Cute, man. And, ok. Eski ou ena enn Valentin? Non. Ok. E twa? Non. Ok. Ki ou panse lor Sin-Valentin? Sin-Valentin, enn fet ipokrit. Ok. Ale. Mo pa fet li, mo ena mo Valentin, wi. Wi. Kontan, nou amoure. Me sa, me ou ti kapav fini dir mwa sa. Ou kapav dir mwa, ale, se mwa ou pa pe dir. Sa mo pe anvi mwa. Sa mo pe bizin ou dir la. So, you guys have a Valentine? Yeah. Yeah? We're each other's Valentines. Yeah. You have? Yeah, I think. No worries. That's not a problem. Finn demann sakenn so nimero avan? Personn. Personn pa demann. E toulede inn donn ansam? Pa demande, ah. Nimero la, kisannla inn donn avan, se mwa. Kouzin. Kouzin, wi, fami, nou mem fami, wi. Zot pa pe sorti ansam? Ah, non, ok, ok, gagn kont, pa, koz tigit konpran boukou. Arive, ale, serye. Si to ena pou propoz enn, minimum to propoze, twa. Me mwa, mo bizin lide la. Propoze, ha, ou fer. Li vini, to manze, sa mem tou. Moscow. You can reply in French if you want. You are more, like, à l'aise with it. Okay, so how do you want someone to propose you on Saint-Valentin? Alors, je pense que ce serait un bouquet de roses comme tout le monde, en fait. C'est le classique de la Saint-Valentin. Donc, ce serait un bouquet de roses rouges et puis peut-être un date. Voilà. Kouma sa va? Ou koz ar mwa? Ki manier, se bien? Non, mo konn twa, YouTube. Hein? Non, bann chaîne YouTube la. Ki fer to rekonet mwa? Ki to pou fer? Ki zafer spesial to kapav fer? Ki lezot dimoun pa pou fer? Ki lezot dimoun pa pou fer? Ki mo pou fer pou li, ki lezot dimoun pa pou fer? Exact. Tchou, sa enn mari kestion sa. Bon, pou mo fam, tou seki mo kapav ofer li, se lasinserite, ofet. Tchou. Enn zafer ki tou dimoun pa pou kapav ofer zot konkibin, konkibinn, to konpran? Lasinserite, se enn zafer ki rar de nos jours. Tous mo leker. Enn dal pouri. Wi, se enn per dal pouri donn li. Exactly. To'nn gagn dal pouri, to isi la. Mo dir sa, kone, kone. Dan disan, ha, dan disan, dan disan. Mo apel Jessica Mimidou. Jessica Mimidou. Ale. Ou kone demin Sin-Valentin? Wi, demin Sin-Valentin. Anfet, pou mwa, Sin-Valentin, se enn fet pou mwa ipokrit. Ki fer ou dir mwa? Pardon? Ki fer ou pe dir se enn fet ipokrit? Pena koup sinser, se, ah. Mo dakor avek ou. Pena koup sinser, ah. E nou viv li kouma ete, a de. Me pou mwa, an koup, wi. Me Mo ena Valentin. Wi, mo ena Valentin. Kan to ti al demann so nimero, ki to ti fer? Mo pa'nn demann so nimero, mo'nn zwenn li dan montagn. Mo'nn zwenn li dan bwa. Mo'nn zwenn pli zoli ankor si ki posib. Akoz sa to pe marye? Ah, mo'nn zwenn enn mari zoli larkansiel lor enn terin glisan. Se enn gro lapli. Ah, Sa ve dir pas mari romantik. E, and you? Moi, je suis pas trop rose, alors je pense que juste un Le blanc. Ira. Non, je suis pas trop fleur. Je suis pas trop fleur, alors je pense qu'un date, des chocolats, ça ira. En général, c'est très beau, parce que c'est l'amour ki nou pe selebre. Mais sinon, sincèrement, mo panse ki se enn fet plito komersial, ki zis ankouraz dimoun konsom boukou, aste boukou, e li elwagn dimoun de seki lesansiel, li vinn enn zafer siperfisiel. Donk sa, se mo lopinion. Eski to ena enn Valentin? Mo pa pou reponn sa kestion la. Ah, ok, ok, pa grav. If someone is asking you for your number, so how would you like it to be? Je pense que a few chat would be better because if it's direct, it would be weird. Like, I wouldn't go for it. Like, I wouldn't give my number to someone I didn't talk to. Ki preparasion, ki bann ti kado, et cetera? Bann ti latansion spesial. Dizon ke nou fer bann kiksoz ansam, tou seki nou kontan, nou fer ansam. Sa pli inportan ke fler, ke dine, tou sa, me ki nou ere ansam. Super, super. Et toi, Ashika? C'est un petit peu difficile parce que mo un petit peu anti-Saint-Valentin. Parce que Seki mesaz ki mo ena pou pase, zot bizin vinn pli fran, vinn sinser. Se sa ki pli inportan. Se lasinserite, zot bizin zot mem. Ki dan to latet, ki senario to ena, kouma dir, ki li fer pou twa? Dapre twa, kouma, seki to anvi? Prépare petit déjeuner. Li leve, mwa mo res dormi. Oh, sa se super romantik, hein. Ah, mais franchement, c'est super romantique. Peut-être journée à la maison, pas sortie parce que trop prototype de Saint-Valentin, tout habillé en rouge, bizin dine, bizin tout ça. Oui, non, c'est vrai. Non, non, le fait un peu plus, kouma dir, out of common, ouais. Exactement. Ou sinon enn ti restoran, oubien enn ti trik laplaz. Enn ti dine romantik. Tre sinp. De ti sokola, enn ti fler, swa. Paf, ouais, voilà, pou mwa, se sa. Simple but cute. Voilà, exactement. Super, super. Ok. Eski zot ekoute sante lor YouTube, tousala? Ah oui. Twa? Oui. Ou zot tande, "Donn mwa to nimero, girl, I'm gonna call you." Ah, ou demann mo nimero? Twa, to demann to nimero? Ça dépend. Ça dépend ki fer, dépend de quoi? Pran, donk, avek tou dimoun, to demann nimero koumsa? Non, non. Can I have your number? Yeah, you can. Can I have your number? Yeah, sure. Can I have your number? Okay. Okay, so just save it under your name. Joanna, right? Yeah. Joanna, your busy body busy tonight. Great. Je pense pareil, je donnerai pas mon numéro comme ça. Peut-être lui donner un adresse des réseaux, oui. Mais comme ça, un numéro, je donnerai pas quand même. And yours? Ah, mais moi, l'hôtel. Ouais, c'est vrai. Enn ti fler, enn ti dine tre romantik. Pa kontan fler, mwa, mo le sokola. Meyer, meyer. Enn fler ki to pou kav fer nanye, me enn sokola to kav manze, ve dir, hein. Apre Ferrero, Ferrero, Kit Kat, kiksoz, enn Toblerone. Ferrero. Ferrero, ale, nou al lor Ferrero, pena problem. Enn ti prese. Ouais. Ah non, be mo pa kontan pran zot letan. Be pa fer nanye, mo mari kontan bann zot, be amiz zot bien. Finalman, zot fini par rekonet mwa. Enn ti t-shirt, sa. Ah, ouais. Non, non. Ah. Non, personn bizin enn Valentin? Non. To kone mo lib. Mo fer enn Valentine. Ou ki ou ti anvi li fer spesialman pou ou sa zour la? Spesialman? Be, pou mwa, mo ti anvi, anfin, li pa amenn mwa restoran, pa donn mwa bouke fler, ta sokola, pou li fer zis ipokrit sa zour la. To pe konpran? Dakor. Ouais. Mo prefer nou asize, nou laba, nou get enn fim, nou manze, nou, parski tou zafer vinn ser, ser, nou pa kapav. Exact. Nou pa kapav, permet nou, fer pa manti. Nou pa kapav. Alor, li sinp. Ah, li sinp. Bien dan lord, me selman, kouma dir, ena lamour ki pe sirkile lor la. Lamour pe sirkile, me pou mwa, mo trouv bann zenn la, aster, be, pe viv. Ouais, exactement. Pe viv zis ki afer, akoz kapav, akoz kas osi kapav. Aster. Ki afer, pena lamour. Pena lamour. Kouma to ti pou anvi ki enn garson propoz twa pou Saint-Valentin? Moi, c'est old school. Donc, ce serait quelque chose de très romantique, qui montrerait le respect, déjà, un gentleman. Donc, ça pourrait être, peu importe, un dîner, un ti jam. On n'a pas besoin que ça soit grandiose, que ça soit riche, pou vinn enn vibe. Pou vinn enn zoli vibe, la simplicité, le respect. Donk sa, se labaz. Super. E bann sinkronisite. E de la, on regarde. Ah, fransman, mo santi mo koumans amoure. Me apre, bann zenn la pa tro interese an koup serye. Mo pa tro, pena lasinserite, konfians. Pa tro konfians pou mwa. Pou mwa, konfians pa existe. There is a song that is going to come out by this guy. He's from London. The song name is Donn mwa to nimero, which means give me your number. You know, donn mwa to nimero. Girl, I'm gonna call you. That is the song. There is a song that just came out. Oh, lovely. Tawana. That just came out, and the song name is Nimero, which means number. So the song goes like this. Donn mwa to nimero, I'm gonna call you. So this means, like, give me your number, I'll be calling you. Donn mwa to nimero, girl, I'm gonna call you. Hein? Donn mwa to nimero. Hein? Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Mo donn twa mo nimero. Ouais. Kifer? Ou fer enn sante sa. Enn sante fek sorti, right, par Island Boys Zeno. Ena enn koze ki dir twa, action speaks louder than words. Donk, zis montre li par mo bann aksion ki, wi, be, mo kontan li. Ki to fer dan lavi? Donk, mo ena mo biznes pou mwa. Wi, mo vann bann ti zafer kristal, Soleil Stones, seki pe anvi, kouma dir, ofer zot Valentin, Valentine, enn ti kado, be, zot kapav, kouma dir, nek check paz la. E bann pri la abordab tou, hein. Eski to ekoute sante lor YouTube, tousala? Wi. Super. E bann sante morisien? De tou. De tou, super, super. E si mo dir twa, be, donn mwa to nimero. Hein? Enn sante sa? Ok, exakteman. Ofet, ena enn sante fek sorti yer. Bien kontan kouma li ale. Pa mal. To panse? Mari top. Sante la bien avoye la? Ouais, c'est bien fait. Avoye bad. Pa bann Morisien mem? C'est pas Maurice, ça. C'est pas Maurice, ça. C'est en Angleterre. C'est en Angleterre, exactement. Ok. Bien dit, ouais. E enn lopinion onet, twa, ki to panse lor sante la? Mari top, mo mari kontan kan trouv Morisien arive, ke se swa a lexteryer ou a Moris, di moman ki zot pa pe sant ninport, exactement, di moman ki sante ena enn sans, mo dir, mari serye kan mo trouv bann zenes pe arive, olie al fim simik. Exactement. Ki zot pe ekrir, ki zot pe... Zot pe trase, zot pe organize. Exactement. Toulezour enn Saint-Valentin. Oui. Ah, c'est bien. Et toi? Non, li mem. Non, li mem. Alor, fer kouma dir, ena enn fler roz, enn de ti sokola, sepa kwa. Pou fer twa plezir. Oui, pou fer. Pou fer. Pa paret. Et toi? Pa krwar. Ki ve dir, zot pa krwar dan Saint-Valentin ditou mem. Non. Non. That's our YouTube channel. Okay. And here's the song. Hold it. It's Island Boy, baby. There is Creole, French, English. It's really good. It's actually pretty good. Huh? It is. Good? It's by this friend right here. Oh, shit, I didn't know. Dir tifi la, be, donn mwa to nimero. Girl, I'm gonna call you. Oh. Ouais. In the picture, se kouma mo ti pou kontan dimoun vinn demann mwa mo nimero. Moi, c'est difficile, donc ce serait avec beaucoup d'humour, beaucoup d'intelligence. Et ouais, si dimoun la resi fer mwa riye e an mem tan san pou pase pou enn kon, pourquoi pas? Me kouma ekout mo fer twa riye la, mo panse. Twa, kouma to pou al aborde pou demann li so nimero? Eh, fer gagn to nimero. Tchao! Cancel! Moscow! Mauritian princess, I think I'm interested. Mommy, tu es interesting. Remember when we were just friends? Now you call me tous les soirs, là, moi, M tell him, yeah, yeah, yeah. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. I'm tryna call you. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Donn mwa to nimero. Bosco. Ouais, neve. Tu vois pas? Fo nou donn pare pou Saint-Valentin. Pa panse, pa. Non, pa fer video, pa panse, pa panse bien.